everyone, aji bi apni khan bi sob bi bhal ase hola. Aji toh ami balcony para start kuri ase. Etu ami laga raja mircha ghas ase. Ami raja mircha bishi lagaishile, sob toh jinda hwa nai, etu ekla jinda hoishe. Aji ami ki ki kuribole ase apni khan sai thakibi de. Etu alu ase, aji toh alu sabji jhol banabo aro chutney banabo. Alu dhulai kena, pani dhali kena, etia bohai dibo. Etu boil hoi ase. Etu toh balu mas sukha laga ase de. Etu mircha bishi nadhalibo, sukha mircha. Mas dhalibo. Mas dhali kena hua piche te alu ke mihin kuri dibo. Alu mihin kura piche te lasun olop dibo. Lasun di kena yate olop tel dalibo. Tel dia piche te kacha kuribo. Same nimite olop dhania dalibo. Aro etu chutney banabole laga toh etu ase. Akhuni sukha laga chutney banabo. Pan bi gorom hoishe. Etia kacha kacha sob fry kuribo. Half fry ena kuri kena piyaz dalibo. Piyaz dalia piche te, piyaz half fry hua piche te tomato dalibo. Tomato dali kena, tomato half fry hua piche te yate adua dalibo. Akhuni la chutney te yate adua dalibo lage. Etu laga piche te akhuni dalibo. Akhuni dalia kena chutney ready hoishe de, apni khan bi sai lobi. Aro etu toh alu sabji aro sukha mas jhol, balu mas ase toh sukha mas hoile bi. Ena kuri kena etu akhuni chutney, fry akhuni chutney. Aji laga moikhan la lunch toh simple ase, etu he. Apni khan bi bhal lagise koile banai kena khabi aro like, share kuri dibi. Thank you. Bye bye.